Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Naimbag nga aldaw yung manen kakabsat. Iti dahito yung aldaw ti Domingo. Nga panagmaymaysa tayo, agakadwa tayo. Nga agdengeg manen kadagiti sasao ti Apo. Mangidaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Kat agyaman kami launay. Iti kadayo kakabsat nga agdengdengeg ken agbuybuya kada kami manipod dito'y Commission for Christ Fellowship. Kablawan da kayo tinapateg nga nagan ni Apo tayong Yesus. Agyaman kami launay ti panangi bagbagayo nga agbuybuya ken agdengdengeg kayo kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Agyaman kami kakabsat manipod dita Pilipinas, Hawaii, ja Australia, ja Singapore, Hong Kong, ja Dubai, ja Qatar, kenda dumapay nga paset nga ayan nyo itata. Agyaman kami ket sapay kumanga ni Apo Dios iti mang bendisyon kada kayo, makikadda kada kayo, kabayatan namanen, nga agdengdengeg kayo, iti daytoy nga aldaw, ket marik na tayo, nga sangapada, ti presensya, ken sagid manen ni Apo Dios, kadag iti biyag tayo itata, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, dadapay dagiti church leader, nga mangibagbaga, nga dagitoy nga mensahe, nga mangmaigan nyo, ket alalain nyo, nga ikatulungan nyo, tapno iti kastaket o sarenyo, nga maidanon pa'y kadagiti kamkameng, kadagiti uneg, dagiti iglesia, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ti panagpatpatuloy tayo, dawatek kadingag kararag tayo, amami nga nasantuan, Apo, madaydayaw day tanapateg, nga nagan mo Apo ita, iti dayto yung aldaw, agyaman kami Apo Diyos ita, iti dayto yung aldaw, ti gundaway mi, nga agkakadwa, ken agmaymaysa, kadagiti kakabsat, nga agdengeg, ken agbuybuyet atta, uray pa'y kadagiti adda ditoy, uneg iti pagdaydayawan, nga kadwa mi Apo, dawatik kadikan ka, nga bendisyon namida, ipariknam kadi kadakwada, ti presensyam, ipariknam kadi Apo Dios, ti pannakabalin, ti espiritum, nga agtignay kayo kadakwada, kaya't dagiti saom kumaapo, nga magiganda, iti dayto yung aldaw, danunan na kumaapo, dagiti kaungan, dagiti puso da, kaya't mariknada kuma ti pannakapabileg, mariknada kuma ti tiragsak nga na Diyosan, manipod ka dagiti kaungan, dagiti puso da. Bendisyon amet, yu adipen mong aramaten na kadi Apo, nga agbalin nga kalasugan ti bendisyon, ket tulungan na kadi Apo, nga mangidanon kadagiti saom. Amay gapu tinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God, hallelujah. Yag ko kada kayo, ti may nga mensahe, itatangal daw kabsat, may nga mensahe, nga agbalin, nga kasapulan tayo itata, iti agdamang nga panawen tayo, kasapulan tayo daytoy, nga mensahe, ni Apo Diyos itata kakabsat, kadagitoy nga laldaw. Ti mensahe tayo itata, iti daytoy nga aldaw, kunana ditoy, agtalinaed, amatalek. Praise God, agtalinaed, amatalek. Manipod ditoy paltiing, when no revelation, paltiing, chapter 2, verse 10, kunana dito, paltiing. Chapter 2, verse 10, kunana, di ka agbuteng kadagiti panagsagaba, dumteng tuken ka, denggem, suoten na ka ti jablo, babaen ti panangipisok na, iso magmamano kada kayo, iti pagbaludan. Agregat kayto, iti uneg, ti sangapulo ngaldaw. Agtalinaed ka, ngarod, mapagtalkan, oray pay, no isot pakatayam, ket itad kuntuken ka, iti biyag, kas gunguna, iti panagbalegim. Dayto iti saol ti Apo, itatakabsat iti dayto yung aldaw, nga kayat ko nga nangipamunganayan, daytoy nga mensahe, ti Apo kada tayo, iti dayto yung aldaw, daytoy panagkunana ditoy, agtalinaed ka, nga matalek. Kunana ditoy, sao ti Apo, agtalinaed ka nga rod, amapagtalkan, oray no isot pakatayam, madaydayaw ti Apo. Daytoy ti kasapulan tayo ita,
iti agda mga panawen tayo kabsat. Dahil iti kasapulan tayo itata. Kunana ditoy nga manatili kang tapat. Manatili kang tapat. So, kasapulan ka kabsat, nga tibiyag tayo itata, kas maysa amamati ken ni Apo Dios. Masapul nga taraknen tayo nga nasayaat. Dagiti biyag tayo nga na espirituan. Taraunan tayo anasayaat. Iti biyag tayo nga na espirituan. Kadagiti agkakapateg nga sasao ni Apo Dios. Kadagitoy nga alaldaw. Kakabsat. Isot kasapulan tayo. Ti sao ni Apo Dios. Tapnon iti kastaket sumalunat tayo. Napigsa tayo nga na espirituan. Madaydayaw ti Apo. Ni ti sao ti Apo ibagana nga uray no daytoy bagi nakapoy agkapsot kabsat. Kunan ni Apostol San Pablo, masapul nga tibiyag tayo nga na espirituan, masapul nga pumigsa. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. No nakapoy napisikalan abagi tayo kakabsat. Masapul nga sapulan tayo ti makapasalunat makapapigsa nga agpaay kadagiti bagbagi tayo. Kastamet iti biyag tayo nga na espirituan. No nakapoy tayo nga na espirituan, kasapulan tayo met nga sapulan dayjay mangpapigsa kada tayo tapnon iti kasta makapagtalinaed tayo kakabsat iti pamati kan panagserbi kan ni Apo Dios. Isu nga kunana kada tayo ita iti daytoy aldaw agtalinaed ka a mapagtalkan. Agtalinaed ka a matalek iti Apo. Daytoy kakabsat ket ayab ken tarigagay ti sao ni Apo Dios. Daytoy ket iyaw awis na kada tayo itata iti daytoy aldaw. Daytoy ket ibagbagana kada tayo ita iti daytoy aldaw. Daytoy nga sao ti Apo kabsat kayat na iti panaganos, kayat na nga adda ti panagibtor, kayat na nga agda iti kinamatalek kada tayo. Daytoy iti paset tayo itata iti biyag tayo nga mamati ka ni Apo Dios kakabsat. Daytoy pagtitiis. Kasapulan tayo daytoy kakabsat. Kadagiti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Dayjay panagbalin tayo nga matalek iti panagserbi tayo iti Apo. Daytoy iti kasapulan panagibtor iti pamati dagiti biyag dagiti anak iti Apo. Dagiti biyag dagiti anak ni Apo Dios masapul nga agbiag da naibtor, madaydayaw iti Apo. Kanayon tayo kung mga naibtor, kadagiti panagserbi tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Apay ngamin, gaputad dagiti alaldaw itan, rumigat arumigat, dumakes nga dumakes, adun dagiti mapaspasamak, iti lubong tayo itatan, iti agda mga panawen tayo kakabsat, nakad adun nga panlubog ti panagbiag, nakadadon nga saksakit nga dumtengen agtao den kadagitoyen nga alaldaw. Ket no daduma dagitoy dagiti mang pakapsot kadagiti pakinakem tayo. Dagitoy dagiti mang pakapsot kadagiti rikna tayo, panpanunot tayo no daduma. Ngem tilaeng masapul kada tayo itatta kabsat. Masapul nga agibtur tayo ket ibturan tayo dagitoy. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo ti masapul agtalinaed tayo laeng, iti panamati tayo, agtalinaed tayo laeng, iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Nula no ti panpanunutan tayo, dagiti regat, dagiti paspasamak, dagiti kinadakes, isut maimula ka dagiti panpanunot tayo. Kakabsat, kumapoy tayo, mapukaw dagiti rik na tayo. Dagiti rik na tayo nga mapabileg. Ngem no patibkeran tayo, dagiti rik na tayo, dagiti panpanunot tayo, masapul nga agtuloy tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga dito'y teksto tayo kabsat, ibagana nga di tayo kumaagbuteng. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Saan tayo kumanga agbuteng?
Ket dagitoy nga karit, kakabsat ti panagbiag, pamati tayo kani Apo Dios, masapul nga ikabil tayo, kadagiti panunot tayo, ti sao ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga iti dayto nga aldaw, ti sao ni Apo Dios, patibkeren na tayo, i-encourage na tayo, ay kunana ditoy, I encourage you to renew your commitment to remain faithful to the Lord to the very end. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga dayto iti kasapulan tayo itatam. Dayjay ma-encourage tayo ket kasapulan nga i-renew tayo kabsat. Dayjay commitment tayo nga agtalinaed ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga dadagiti kundaway nga kumapsot tayo, kumapoy tayo, masapul nga i-renew tayo, pabaruan tayo, dayjay commitment tayo, tapno iti kasta, kat makapag-remain faithful tayo, ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dito mo, o di apasat na dito Revelation, when o dito paltiing, kunana manatili kang tapat hanggang kamatayan, praise God, hanggang kamatayan. Isu nga masapul nga masapul nga i-renew tayo akan kanayon. Dayjay commitment tayo. Iti panagtalinaed tayo. Iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dayto itatta ti kasapulan tayo. Inaldaw-aldaw, i-renew tayo, pabarwen tayo, dayjay commitment tayo. Ti panagbalin tayo nga remain faithful ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tano da duma, no saan tayo nga erenyo, no saan tayo nga pabaruen kabsat. At dagiti gundaway nga agkapsut tayo, agkapoy tayo. Isu nga, masapul nga erenyo tayo, pabaruen tayo. Daytoy panagtalinaed tayo. Amatalek, iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ni Apo Dios kakabsat, inikan na iti pateg. Daytoy akinamatalek. Ni Apo Dios inikan na iti pateg. Daytoy kinamatalek wenno matalek kakabsat. Anya daytoy agtalinaed kangarod a mapagtalkan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy nga sao kabsat napateg daytoy nga sao ti sangwanan ni Apo Dios. Daytoy sao nga matalek ken ni Apo Dios. Isu nga ibagana kada tayo nga mapagtalkan kangarod, agtalinaed kangarod a mapagtalkan. Uray pay no isot pakatayam, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Anya laket din nga nagbaknang, nagsayaat, daytoy nga tarigagay, nga uray no isot pakatayam. Iti panagserbikan panamati kan ni Apo Dios. No, kitain tayo, no addada dagiti tao, nga natay, gaputi pa nagserbi ka ni Apo Dios, ni Stephen. Acts chapter 7, kabsat, itibiyag na daytoy nga tao, natay, aging gana, naubor na bato, aging gana, anatay, madaydayaw iti Apo, gaputi pa nagserbi na ken ni Apo Dios, ket iti daytoy nga aldaw, manungatamet kada tayo itatna, iti makaitured, ngagtalinaed, aging gana amatay, iti panagserbi ka ni Apo Dios. Titarigagay tayo kumaapo, ura anyat mapasmasamak, ura anyat mararamid, ura na tuloy-tuloyan, dahil nga pandemic, ang mapasmasamak ken addan, dito ilubong tayo, masapul nga, panunutan tayo, agtalinaed tayo, nga matalek, iti panagserbi ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Nagrigat anya daytoy. Ngem ni Esteban kakabsat, tibagina kinabaelan na asinarangit dagitoy. Nga uray no engganat patay, iti pan nakaubur na, pan nakabatbato na, ngem nagtalinaed, iti pamati na, ken ni Apo Dios, nagtalinaed, ang nga matalek, iti panagserbi na ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga kunana agtalinaed ka. Isu nga iti daytoy nga aldaw ibagana iti sagtunggal maysa
kada tayo itata iti daytoy aldaw. No saggaysaen na kuma ni Apo Dios itata nga inaganan dagiti nagnagan tayo itata iti daytoy aldaw. Ibagana daytoy kada tayo. Kakabsat, kat kunana kuma Rafael, Francis, Claire, Willie, Sister Tess, Vilma, Norman, etc. Kunana, kada tayo itatay ti daytoy aldaw, manatili ka hanggang tapat, hanggang kamatayan. Manatili ka tapat hanggang kamatayan. Ibagbaganakan ka, ibagbaganakan yak daytoy nga sao, daytoy nga mensahe, itatay iti daytoy aldaw. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kada tayo amin itata, ibagana kada tayo daytoy. Gaputan na pateg daytoy nga mensahe na. Kakabsat ita iti daytoy aldaw nga manatili kang tapat hanggang kamatayan. Praise the Lord. Hallelujah. Isu nga kakabsat. No daytoy iti ibaga tayo ken ni Apo Dios. No daytoy iti ibaga tayo itata. Aramidan tayo daytoy. Aramidan ni Apo Dios daytoy. Gaputa makita na dayarik na tayo, makita na dayta rigagay tayo. O anyalakit din daytoy nga anak ko. Agserbigayam aging ganat matay. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo agserbigayam nga matalek. Isu nga iti daytoy aldaw. Kapsat agtalinaed kangarod ama pagtalkan. Oray no isot pakatayan tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay ngamin. Gaputa kunana diti mod udi nga ited kuntuken ka, ited kuken ka, iti biyag akas gunguna ti panagbalegim. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gagantimpalaan kita ng kuruna ng buhay. Dayto iti ited ni Apo Dios kada tayo. No agtalinaed tayo nga manatiling tapat sa paglilingkod sa Panginoon. Praise God. Apay ngamin sapagkat gagantimpalaan niya tayo ng Panginoon ng kurunang ng buhay, crown of life. Nagsaya at lagat din, daytoy nga ited, iti Apo kada tayo, no makita na ken agtalinaed tayo, nga mapagtalkan, aging ganat panungpalan, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu ni Pablo, nagbalin adda dagiti imbagana, nga powerful message, powerful verse, kakabsat, ditoy nga ibagbagana, kada tayo nga sao ni Apo Dios. Dito yung maikadwa nga Timothy chapter 4 verse 7 and 8. Kunana dito nakirupa kak, itinasaya at apan nakidangadang, naturpus ko ti tarayak, inaywanak iti pamatik. Verse 8, manipod ita, na isagana ama ipay kanyak, ti balangat ti kinalinteg. Ngam ti Apo tinalinteg nga ukom, ited nanto kanyak daytoy ngaldaw. Ket saan laing asyak, no di pay ket kadagiti isu amin nga agayat iti panagparang na madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Dito'y Tagalog, kunana dito'y. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Praise God. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. At nanatili akong tapat. Nanatili akong tapat. Praise God. Sa pananampalataya. Verse 8, sabi niya dito, makakamtan ko na ang kurunang nakalaan sa mga matuwid. Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungan hukom at siyang pagpuputong sa akin ng kuruna, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat nananabik sa kanyang pagbalik. Praise God. So, makita tayo dito'y kabsat. Dito'y verse 7. Nga, nakirupa ka, itinasaya at apan nakidangadang, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Isong nga kabsat, masapul nga pasayaatan tayo, itata, dagiti pamati tayo, dagiti panagserbi tayo kaniya po Diyos tapnon iti kastaket, mapatibker tayo ken makapagtalinaed tayo, nga matalek iti panagserbi ken panamati kaniya po Diyos. Isu nga anyaman dagiti paglaslasatan tayo akapadasan iti panagbiag. Masapul nga pasayaaten tayo,
pasayatan tayo, dagiti biyag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu ani Pablo kuna na pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. So masapul nga anyaman dagiti pakilablabanan tayo, pasayatan tayo. Kakabsat, isu ako na dito yung natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat. Praise God. Isu nga masapul nga agtalinaed tayo kakabsat, nga napasnek agtalinaed tayo, nga matalek, kadagiti pamati tayo, kadagiti panagserbi tayo kani Apo Dios, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga aldaw, kadagiti kayo nga agdengdengeg kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Ibaga na ditoy nga masapul nga makirupak tayo, makilaban tayo. Una na ditoy you to fight a good fight, to finish the race. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Turpusan tayo no anya dadagyan na irugi tayon nga panamati, panagserbi tayo kani Apo Dios. Masapul nga iringpas tayo. Madaydayaw ti Apo. Awan ti agsansanod. Awan ti pumampanaw kani Apo Dios. Masapul nga agtalinaed tayo kan kuana. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Tilaeng masapul kakabsat, nanatili akong tapat kunan ni Pablo. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kaya, hindi lang yung mga bata, hindi lang yung mga matatanda, hindi lang yung mga young people, kundi lahat tayo, mga kapatid, manatili tayong tapat sa atin mga pananampalataya sa Kanya. Anyaman dagiti kapadasan adumteng, kadagiti panagbiag tayo kakabsat. No matter how difficult your circumstances, anyaman kabsat, dagjay rigat, dagjay paspasamak nga dumteng kadagiti panagbiag tayo. Nakadadon dagiti kinarigat nga mapaspasaran mararami den kadagiti panagbiag tayo, itilubong tayo itata. Ngem anyat ti kunana ditoy manatilik tapat para sa Dios. Manatiling tayong tapat para sa Panginoon. Hindi sa sarili natin, kundi para sa Panginoon ito. Ipaglaban natin kung anuman ang nangyayari, kung anuman ang mga paghihirap na nararanasan natin. Mga kapatid, dapat lang tayong manatiling tapat para sa Diyos. Tapno ni kasta intun makita ti Apo dagitoy, ni Apo Diyos, tulungan na tayo to, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Saan tayo kung mga ited, kakabsat, dagitirik na tayo, nga intun no, adati ti panakabannog tayo, ada dagiti discouragement kada tayo, ada dagiti mapukawan tayon iti namnama kabsat. Hantay ko mga ipalubos nga i-give up tayo dagitoy no di kat di agbalin tayo nga mataleklaeng madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Addaman dagiti temptasyon nga umay ngem dagitoy a temptasyon aglasat dalaeng dagitoy apagbiit dalaeng dagitoy nga umay kada tayo di tayo laeng ipalubos nga dayday temptasyon ket abaken na tayo dayday temptasyon nga umay kada tayo ket isot mangpukaw kada tayo saan kuma ngem no di kat di dagitoy kabsat aramaten tayo dagiti sasao ti Apo tapno iti kastaket magapagtalinaed tayo ken kuana madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Saan tayo nga palubusan? Dagijay sakit, dagijay kinarigat, dagijay persecution, kabsat, dagijay panagkurang kadagiti pinansyal nga panagbiag tayo, dagiti pakadagsenan. Ket no daduma isuda dagitoy dagiti mga yadayo. Isuda no daduma dagitoy iti mangdadael kada tayo. Tapno iti kastakat saan tayo nga makapagtalinaed. Iti panagserbi ken panamatik tayo ken ni Apo Dios. Dagitoy no daduma iti mga ramid nga saan tayo nga agbalin nga matalek ken ni Apo Dios. Ngem dagitoy nga mapaspasamak ken mararamid kabsat masapul
nga agmatalek tayo, mapatibker tayo, mapabigsa tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iso nga ti teksto tayo, ibagana kada tayo nga, remain faithful. Remain faithful, agbalin tayo nga, agtalinaed tayo nga matalek. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Agbalin tayo nga matalek, nga uray no anya, dagiti mapaspasamak. Ura anya, dagiti mararamid. Agbalin tayo kuma nga matalek. Iso nga ko na ni Esteban, kabsat, talaga nga pinakinakem na, tirik na, ti panagserbi na, kani Apo Diyos, nga uray no isot pakatayan na, uray no maubor, kadagiti batbato, nga inggat pakatayan na. Han na nga pinabasol ni Apo Diyos, han na nga binabalaw ni Apo Diyos, no apay nga na, nabato isuna, no apay nga natay, gaputi ubor, kabsat. No di ka diin bagana nga Apo, saan mo nga ipatay, iti pamabasol, kadagitoy nga tao, kinunanapay, pagkawanem ida, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iso nga masapul kabsat, nga agremain tayo, nga faithful, nga uraan niya, dagdi mapaspasamak kan mararamid, kada tayo, kadagitoy nga ladaw. Iso nga ibagana kada tayo, kas may nga matalek, kas may nga remain faithful, be steadfast. Madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Be steadfast, masapul nga matatag tayo, masapul nga natibkar tayo, masapul nga nabilag tayo. Iti panagbalin tayo nga remain faithful kan ni Apo Diyos kakabsat. Sa balipay, be loyal. Napudno tayo kuma. Praise God. Iso nga, numatalek tayo kan ni Apo Diyos, saan tayo laeng anapigsa, saan tayo laeng nga matatag. No di kad di, matapat tayo pa'y kakabsat. Napudno tayo. Anyalagad din daytoy nga tarigagay, no daytoy ket maisaad, kada tayo no agbalin tayo nga matalek kan kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kunana daytoy, be steadfast, be loyal, be trustworthy, mapagkatiwalaan, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dagitoy dagiti kayat ni Apo Dios, nga maadda iti biag, dagiti anak na, dagiti sapsapulen ken tarigagayan ni Apo Dios nga maadda kadagiti mamati kan kuana. Saan laeng nga trustworthy, no di ka di dependable dapay. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, maaasahan sila. Praise God. Isu nga iti daytoy nga daw, saludsudan nyo kadagiti bagbagi tayo. Haan nga ti sabalit pang saludsudan tayo. Datayot pang saludsudan tayo, dagiti mismo abagbagi tayo pang saludsudan tayo, itata iti daytoy nga daw, ket kuna tayo kumaka dagiti bagbagi tayo, be steadfast. Amen? Be steadfast. Ibagam day tabagim. Sabihin mo sa iyong sarili, be steadfast. Ibaga tayo kadagiti bagbagi tayo nga, be loyal. Ibaga tayo kadagiti bagbagi tayo, be trustworthy. Be dependable. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Daytoy tikit kitain ni Apo Dios kadagiti kadagiti remain faithful. Nganak na kakabsat itata daytoy tikit kitain sapsapulen ni Apo Dios itata kadagiti uneg dagiti pagdaydayawan, kadagiti uneg dagiti iglesia, dagiti kitain ni Apo Dios itata. No agreement tayo kakabsat, no agtalinaed tayo nga matalek kani Apo Dios, maadantayon to iti kinatibker, maadantayon to iti kinapudno, maadantayon to iti mapagtalkan, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo Dios. Ket ammoyo kadi kabsat nga the Lord will honor your faithfulness. Ni Apo Dios gungunaan na dayta panagbalin mo nga matalek. Ni Apo Dios gagantimpalaan ka ng Panginoon kung mag-remain faithful ka sa Kanya. Isu nga iti daytoy nga daw, ti kumakararag tayo kan ni Apo Dios. Dawat tayo kumakan ni Apo Dios, pagbalinan na tayo kumanga matalek kan kuana. Anya daytoy gantimpala nga itad na kada tayo kakabsat. Tulungan na tayo, iti daytoy nga biag. Madaydayaw tinapateg nganagan
ti Apo. Tulungan na tayo iti tayo nga biyag. Saan na tayo nga baybayan? Saan na tayo nga panawan? At dan tulat takan kanayon kada tayo. Itad nanto ti pigsa kada tayo. Itad nanto ti kirad mo. Itad nanto ti nabaknang nga salunat mo. Uray no, agsakit tayo no daduma. At dati kinakapoy, dagiti bagbagi tayo no daduma. Kabsat, ngem ni Apo Diyos, santo nga pumanaw kan ka. San na kanto nga baybayan. Apay ngamin, gapo ngamin, tadayay panagbalin mo, amatalek kan kuana. Makita na dayay kinapaytfulness mo. Gungunaan na kanto ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dayay parangalan na kanto ni Apo Diyos. Para rangalan ka ng Panginoon. Kung manatili kang tapat sa Kanya. Praise God. Sugasan na kanto nga baybayan, namnamaem to tidakkel nga tulong ni Apo Diyos ken ka, kang runaan na amin, itad nanto ken ka, rewarding you in the life to come. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga duwa nga banag ti ited ni Apo Diyos nga panggungunaan na kada tayo. Gungunaan na tayo, ti kada tayo ditoy, ket gungunaan nan tupay, ti biyag tayo, iti sa baling nga biyag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti Apo kat ibagana nga patibkaran na ka. Ti sao ti Apo ibagana nga agtalinaed kalayang anapudno kan kuana. Ket saan na kanto nga baybayan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ni Apo Diyos kat kan kanayon amatalek kan ka. Agbalin tayo no kan kanayon amatalek ni Apo Diyos kada tayo. Masapul met nga rod nga agbalin tayo amatalek kan kuana. Agtalinaed kan kuana. Isu nga ay ti kinabatalek kakabsat ket faithfulness ti pundasyon. Ama ipaay ti kinabatalek ket faithfulness mangrugi daytoy. Iti kina-faithfulness wenno di kinamatalek tayo iti Apo. Ket may saan napateg aparte iti kina Dios ni Apo Dios kakabsat. Ugali it makita na nga matalek tayo ngamin kan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kitaan tayo dito sa Salmo, chapter 86, verse 15, kunana. Ngem sika, o Apo, sika ti Diyos, anapnuan dungo, ken managparabor, nabayag, aman, iti panagibtur mo, ken aglaplap punusan ka, iti kinamanangasi, ken kinapudno, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Anya laket din apan nakapunno ni Apo Diyos iti kinamatalek na, iti panangaramid na, panangitad na kada tayo kabsat. Kunana dito'y, ngunit ikaw, Panginoon, tunay na mabait, mabait. Anya laket din nga nagpintas daytoy nga sao ni Apo Diyos. Nga daken kuana, tunay na mabait, wagas ang pag-ibig, di madaling magalit. Praise God. Lubhang mahabagit, banayad, magalit. Datayo lang no daduma, basit lang nga banag, nakalalisto tayo nga makapungtot, makaunget. Ngem ni Apo Diyos, uray no makita na, nga adadag di maaramid tayo, maisalungasingen ken kuana. Ibaga na ditoy, nga di madaling magalit. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Lubhang mabahagit, banayad, magalit. Isu nga, daytoy ti kababalin ti Apo Diyos. Daytoy ti ugali ni Apo Diyos. Ito ang pag-uugali ng Panginoon para sa atin na tunay na mabait. Praise God, tunay na mabait. Ang pag-ibig ng Panginoon para sa atin. Praise God. Isu nga, anyaman dagiti sangsangwen tayo nga natibker, nabileg, nga temptasyon, iti kabusor, kada tayo, kakabsat, masapul nga sapulan tayo. Dadya pa ng papigsat, iapo kada tayo. Masapul nga sapulan tayo. Dadya pa ng encourage ni Apo Diyos kada tayo. Tapnon iti kasta, ket masarakan tayo, dadya kinapudno, ken kinamatalek, iti Apo kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 kunana ditoy. Tunggal sulisog mo may kada kayo, gagangay adumteng iti tao.
ngem tungpalan ti Diyos ti karina, di na ipalubos a masulisog kayo, itinalabes adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo ti pigsa, amang ibtor, ket iti kasta makalisi kayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ni Apo Diyos, isot mang papigsa kada tayo, no umay, dagiti temptasyon kada tayo, ilisi na tayo, tulungan na tayo, madaydayaw ti Apo. No umay dagiti sakit, ni Apo Diyos, isot mangagas kada tayo, isot tumulong kada tayo, tapnon iti kastakat, malasatan tayo amin dagitoy, nga panubok dagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kabsat. Isu nga ti kinamatalek, kabsat, agtaod dito'y puso tayo. Ti kinamatalek, aggapu dito'y puso tayo. May isa nga importante pagtaudan ti kinamatalek, ket aggapu iti ayat iti puso tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Diyos. The Lord is faithful to us because He loves you. Gaputa ay ayatan na tayo ni Apo Diyos. Isu nga masapul nga agtalinaed tayo, nga matalek ken kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kakabsat, ibagana, nga love and faithfulness go together. Agkadkadwada dagitoy ayat ken kinamatalek nga masapul nga maadda kadagiti bibiyag tayo. Isu nga kunana ditoy, let love, faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the table of your hearts. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Proverbio chapter 3 verse 3. Kunana, di ka, daki na managayat ken kinapudno, di da ka kumabaybayan, yukkur mo ida, itatanged mo, isurat mo ida, itilamisan, itapusom, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Let love and faithfulness never leave you. Sanda kanto apanawan, sanda tayon to abaybayan, madaydayaw itinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga ikabil tayo kuma, manipod, ijay kaun ganti puso tayo, dayay kinamanang asi, ken kinamatalek, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kabsat. Daytoy sao ditoy, nga kinamanang asi, ken kinapudno, di da ka kumabaybayan, iyukkur mo ida, iti tanggad mo, isurat mo ida, iti lamisan, itapusom. Saan nga, literal, daytoy kabsat. Isu nga dagya duma, dagya manari, dagya ayat, kunada no duma, no kumalang numabalin, ubunek dagiti bitbitwen ket iyukkur ko di tatanged mo tapnon maipakitak ken ka itinapudno a panagayat ko ken ka. Han nga literal kabsat, no di kat di ibagana ditoy kada tayo nga dagiti ayat ken kinamatalek kuma, isaad tayo kadagiti kaunggan dagiti puso tayo, isaad tayo, aramidan tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dahito iti mangipakita iti puso ti tao, ang mga ramid, no anya ti kinasiasino na, nagtalinaed nga ta iti puso na, when no nagtalinaed laeng iti sauna, nagtalinaed nga ta, nagpatinggalaeng nga ta, ijay panagsauna, when no inpan na nga ta, ijay kaunggan iti puso na. Isu nga, timasirib nga tao, kabsat, timasirib nga tao, tinaimbag nga tao, itidikar na, iti ayat, ken kinamatalek na, iti ruwar, ken iti uneg, nga biyag, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. In out, masapul nga agbalin, masapul amatalek, masapul nga agbalin, nga matalek. Uran yat mabasbasamak, uran yat mararamid. Isu nga, kadagyagay ayat, kitain nyo ano, no napunno damit laeng wenno saan. Kabsat, kakitain nyo ana sayaat, no tilaeng panaibagada ket ruar laeng, makin ruar laeng nga panagsao, agtaod laeng kadagdi bibigda, ngem ijay puso da ket awan met gayam, iti napudno nga ayat kadakwada. Isu nga masapul, nga no adadagiti agayat kada kayo, aglagdagijay babbaro, ken babbalasang, uramet kadagijay balo nga dapalang ti plano da nga gayat aket kitain nyo met no napudno da, madaydayaw tinapatay, nganagan iti Apo, titignan nyo kung tapat ang pag-ibig nila sa inyo. Praise God. Kaya, yung mga
nangliligaw sa inyo, titignan nyo muna kung hindi yung pabigla-bigla na oo nga, oo na, oo na. Pero dapat pag-aralan mo muna, obserbahan mo muna kung tapat ang puso niya sa iyo. Praise God. Hallelujah. So, masapul dagito kasapulan tayo kabsat nga ididikar tayo, itad tayo, iti pudno nga ayat, ken kinamatalek, iti akinruar, ken iti makinuneg, madaydayaw iti apo. Ti ayat ket matalek. Ti ayat ket matalek. Maipakita iti puso, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Maipakita iti puso, saan laing nga iti nguso, saan laing nga iti sao, kabsat iti sao nga ayat, no di kat di, manipod ka dagiti kaungan, dagiti puso tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. So nga, love and faithfulness are essential components of wisdom. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Love and faithfulness are essential. Iti Pilipinas ket kontrobersyal daya sa ungal lugaw. Lugaw is essential. Kung na dumahan, hindi daw, ang lugaw daw ay hindi essential. Ngayon kakabsat, iti dahi tingal daw, tinapateg, itata, essential ti ayat, ken iti faithfulness. Madaydayaw ti apo kakabsat, ti ayat, ken faithfulness are essential. Ti sao ni apo Diyos ket essential. Ti church ket essential. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga, iti dahi tingal daw kakabsat, masapul apagbalinan tayo anapateg. Napateg. Bigyan natin ang halaga, ang love at faithfulness sa atin mga buhay. Ikan tayo ti kinapateg daytoy, importansya daytoy, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga, napateg daytoy ayat, ken kinamatalek. Nakadadot madaddadael, nga pampamilya, iti awan, iti ayat, iti madadael daytoy ayat, ken daytoy alab, wenno faithfulness kabsat, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan, kadagiti uneg, dagiti agasawa, kadagitoy ngalaldaw. Aglalo no, dagiti babae na batit niya Pilipinas, di lalaki, na panadya abroad, no daduma, marakrak kan madadael, nakadado ti madadadael, nga pamilya, gapu iti daytoy. Isu nga no daduma, daytoy sanctity of marriage, kabsat madadadael, mapukpukaw, daytoyen no daduma, gaputa sa andang nga ikan iti importansya, daytoy, kadagiti bibiyag tayo. Isu nga ti agayat, when daytoy ayat, ken kinamatalek, ket masapul kabsat, akasapulan tayo, napateg daytoy, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Kaano nga usaren daytoy, kaano nga usaren tayo daytoy, kadagiti panagbiag tayo. Kaano ti panangusar tayo, daytoy love, faithfulness, wenno kaano nga usaren tayo, daytoy bunga ti espiritu, kadagiti panagbiag tayo. Iti tiyempo ti namay, talagang adat ijay ti ayat. Into the tiyempo ti ragsak, ada ijay ti ayat. Talagang maususar ijay, at talagang adat ijay ti ayat. Ngem ti kang runaan, apang usaran tayo, dahito ayat, ken kinamatalek kabsat, iti tiyempo dagiti kapadasan ti panagbiag. Iti tiyempo ti kapadasan ti panagbiag. Iti tiyempo nga dati problema ti panagbiag. Isu daytoy ti pangusaran tayo, dahito love and faithfulness, dahito ayat, dahito namnama, dahito talna, dahito bunga ti Espiritu Santo. Iti ijay ti pangusaran tayo, iti bunga ti Espiritu kakabsat, kadagiti tiyempo nga umay ti panakapadas, kadagiti tiyempo nga umay ti problema, kadagiti tiyempo nga umay ti panagsakit, anyaman nga dumdumteng kadagiti panagbiag tayo, ditoy nga usaren tayo, daytoy nga sao, love and faithfulness, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga kunak manen, nakadado, dagiti pampamilya, nga madadadael,
malipatan da dayay karing-karida. Nalimutan nila yung pangako ang bawat isa sa kanila. Kung babasahin nyo, mga kapatid, yung Malakay chapter 2, verse 14 to verse 16, makikita natin doon yung katapatan, yung mag-asawa. Kung hindi sila matapat sa bawat isa sa kanilang mga pangako nila, makikita natin sa mga salita ng Panginoon sa Malakay chapter 2 verse 14 kan 16, ibaga na ditoy, nga kagura ti Apo dagitoy nga aramid, kagura ni Apo Dios dagitoy, nga mapaspasamak kadagiti uneg, dagiti pagtengan, kadagiti tenga, dagiti agasawa, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dumapay, dagiti agasawa, ket ento numasik nagsamit ti panagkadkadwada, ang tamis ang pagsasama nila kung bagong kasal pa sila. Kapag yung babae nabuntis na, nako, lalakad sila sa kalsada o sasakay sila sa sasakyan. Kung minsan yung lalaki pinapauna yung babae na lumakad. Siguro nahihiya yung lalaki kung na may kasama na nabuntis na babae. Kaya kung minsan dito natin makikita yung katapatan ang mag-asawa, yung katapatan yung bawat isa sa kanila. Isu nga kakabsat, agbalin tayo nga matalek. Makita tayo na duma, adadagay, lakaydan, bababaketdan, nakapinpintas di pa nagkuykuyog da, agkibkibin da, madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Ni Sister Tess ko na, o tignan mo yung mag-asawa ba, matatanda na sila pero nag-aakbayan pa sila. Praise God. Isu nga, kaya't nasawen, nakikita natin yung katapatan ang pag-ibig bawat isa sa kanila. Praise God. Isu nga, masapul nga, agbalin tayo nga matalek. Kabsat, kat agtalina ed tayo, iti ayat, ken kinamatalek tayo. Dito yung libro iti Apocalypse, Revelation, winapahayag, chapter 3, verse 14. Kunana ditoy, isurat mo, iti anghel ti iglesia iti Laodicea, dahito iti mensahe, ngaggapo ken ni amen, matalek ken napudno, saksi apang rugyan ti amin a pinarso ti Dios. Daytoy ikkan nakatipateg, importante, matalek ken napudno daytoy, agdama akasaad ti panawen, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Ni Apo Dios kat matalek, masapul met garod nga datayong anak na agbalin tayo nga matalek, ken kuana. Gapot a matalek ken napudno ni Apo Dios. Iti kasta nga rod, no napudno ken matalek ni Apo Dios, agbalin tayo met nga matalek ken kuana, madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Agbalin tayo nga matalek ken kuana, iti agdama akasasaad ti panawen tayo, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Iti agdama akasasaad ti panawen tayo. Anya ti kasasaad ti panawen tayo itatan kakabsat. Anya ti kasasaad ti panawen tayo itatan. Pandemic. Pagbutbutngan tayo, pagbutbutnganen ti sangalubungan daytoy. Daytoy ti kangrunaan na ngakitkitaan kan sipsiputan itata. Ti sangalubungan. Ngem kakabsat, ibagana kada tayo. Ngagbalin tayo nga matalek ken napudno. Iti agdama akasasaad ti panawen tayo, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Ulitek kadi, ti kasasaad ti panawen tayo itata. Masapul nga agbalin tayo nga matalek ken napudno. Masapul nga agbalin tayo a matalek ken napudno. Iti kasasaad ti panawen tayo itata. Kakabsat. Ni Apo Dios, kayat na nga dagiti anak na, kayat na agbalinda nga matalek. Madaydayaw ti Apo. Ni Apo Dios kat He is faithful and He wants His people to be faithful. Dahito iti kayat ni Apo Dios itata pagbalinan tayo. Iti dahito nga daw, dahito iti kang runaan a mensahe ni Apo Dios kada tayo.
Kat kuna tayo kumakadag iti magbagi tayo itatay, iti tayo daw, Lord, faithfulak kadi amakit kitam. Faithfulak kadi apo. No magkitam kadi nga saan nga faithfulak. No, kung pagtingin mo sa akin, Panginoon, ay hindi ako matapat sa iyo. Lord, patawarin mo ako. Gawin mo akong matapat at manatili sa iyo. Isong iti daytoy kakabsat challenge ni Apo Dios kada tayo itatakarit iti Apo daytoy kada tayo gaputa kayat na nga faithful tayo. Ta daytoy iti kayat ni Apo Dios itatakat kunana anak ko agtalinaed ka kanyak. Ket no kayat ti Apo nga agtalinaed ka kenkwana. Apay paylay nga panawan tayo isuna. Apay paylay nga talikudan tayo isuna. Isong iti daytoy aldaw. Kunana anak ko, agtalinaed ka kanyak, agbalin ka nga matalek kanyak. Madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Amok dagiti pagpagnaam nga rigat. Amok dagiti pagpagnam itatta nga sakit. Amok dagiti problema itatta. Hanggang nga baybayan, tulungan ka, agbalin ka laeng nga matalek kanyak. San kanto nga panawan, san kanto nga baybayan, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga iti daytoy kabsat, padasen tayo man nga lawlawan dagiti bagbagi tayo. Padasen tayo man nga aladan dagiti bagbagi tayo. Iti kinamatalek, madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo. Daya kinamatalek, nga agtalinaed, ijiteng nga ti presensya ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket no aladan tayo dahi kinamatalek kabsat adda tayo iteng nga agtalinaed tayo kankwana. Hantay nga lumoktaw, hantay nga panawan, hantay nga lumagto. No di ko na tayo kumaapo, agtalinaedak kan ka. Nga matalek. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ket inton day tat aramidan tayo kabsat. Patibkaren na ka ti Apo. Pagbalinan na ka na napudno. Pagbalinan na ka na nga napapati. Isong ano kayat mo't agbalin nga matalek. Ti kadwam dagiti tao nga matalek. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ulitek kadi. No kayat mo ti agbalin nga matalek. Ti kadwam kuma. Kat dagiti tao nga matalek. Han nga dagiti alisto nga maupay. Han nga dagiti agsanod. Tano isudat kadwam, ang mga lakad di numaguyod da ka. Ang mga lakad di numakadwada ka. Ngam saan kuma, ti kadwam kuma, dagiti tao nga matalek, kan agtalinaed, kan ni Apo Diyos. Ti kadwam kuma, dagiti tao nga managkarkararag. Ti kadwam kuma, dagiti tao nga managbasa ti sao ti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ulitek kadimanen, tarapateg daytoy. At dakat igeteng nga, kat dagiti mangalad kan ka, kat dagiti tao nga matalek, kat agkakadwa kayon to nga matalek, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. At dakat igeteng nga, ti kadwam ko nga mangalad kan ka, kat dagiti tao nga matalek nga agkarkararag, kat agmay sakayon to nga agkarkararag, badaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Handa kan to nga panawan, gaputan agmay sakayo nga agkarkararag, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Sanda kayon to nga panawan, gaputan dagiti sao ni Apo Diyos kada kayo. Isong ay daytoy nga daw, agtakder tayo nga matalek kan ni Apo Diyos, agtalinaed tayo nga matalek kan ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, madaydayaw ka, o Diyos. Hallelujah, Lord. Apo, madaydayaw tanapateg nga nagan mo, di daytoy nga daw. Dagsaw ka kada kami, Apo, may iti panagtalinaed nga matalek. Isong iti daytoy man kadingal daw Apo. Bay aman nga balkutan na kami, aladan na kami. Iti kinamatalek Apo. Tapdun agbalid kami nga agtalinaed kami kan ka Apo Diyos nga matalek. Kaya't mi kan tarigagayan mi, kararag mi iti daytoy ngal daw Apo Diyos. Apo sikatikadwami, gaputa matalik ka kada kami Apo Diyos. Ti kararag mi Apo Diyos,
Nga itad mo kadi kada kami dagiti tattao nga matalik. Nga adda ka dagiti lawlaw mi. Lord, di man kadi itad mo kada kami dagiti tattao nga mangalag kada kami. Di kinamatalik. Di itad mo kadi kada kami kadagiti tattao nga managkarkararag. Tapnon agbaybaysa kami nga managkarkararag. Madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Tiagda mga panahon mi tatapo, Diyos. Nakabutbuteng, nakamamak. Ngem ibagam ka na kami nga san kami ngagbuteng, san kami ngagdanag. Agtalinaed kami laing kan kaapo, nga matalik. Kat dagito'y panagtalinaed mi nga matalik. San na kami to, apo nga baybayan. No di kat di gudgunam to, dagiti panagbalid, biga matalik. Kat itadmunto kada kami, ti korona ti biyag. Oh, hallelujah, Lord. Sikaralabakasin, daralabakasin. Hallelujah, hallelujah. Bendisyonam kadi, dagiti kakabsat nga nagdagngag apo. San ko nga munuan niya dagiti sitwasyon dagiti panagbiag day tata. San ko nga munuan niya dagiti kasasad day tata. Ngam apo ti kararag ko. Gamay pay kadakwada. Pagbalinam kadida apo Diyos nga matalik. Agtalinaed nga matalik. Iti panagserbida panabati da ken ka Lord. Awan kumatianyaman nga mangisina kadakwada ti panagserbida ken kaapo. Awan kumatianyaman apo Diyos nga mangdadael di panagtalinaed da ken ka. No di kat di apo Diyos, dawatek ka di apo, nga rakrakem ken dadaelem ka di, dagiti anyaman apo Diyos nga panggep ti kabusor nga ramidan kadakwada, kat awan ti kundaway na apo Diyos, nga sanda nga madadael apo Diyos, no di kat di addapay apo, nga mapapigsada, addapay apo Diyos nga dumakdakkel da, addapay nga rumangrang ayda, sumaysayaat, dahil panagtalinaed da, ti panagserbida, kat addapay nga matalik da, ngagtalinaed kan kaapo Diyos. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo. Bendisyonam ti sagtunggal may sa kada kami. Bendisyonam dagya nagdengeg. Sapay ka di apo nga patib karamida, pabilgam ida. Katapo, no addadaman ka di dagyay, magmagna o Diyos kadagiti, anyaman na kapadasan, sakit, problema, dawatek kadikan ka apo Diyos, iti dahit yung aldaw. Yun nat mo kadiday taman nakabalin nga imam kadakwada. Tapnon ikatem kadi apo Diyos, dagjay nga saksakit, nga adda kadakwada. Gaputin nagan na po mga Jesus. Gaputin nagan na Jesus. Apo, pukawem ka dahit nga sakit, nga adda kadakwada, ikatem kadi dahit nga sakit. Awan ti karbengan na apo dahit nga sakit, nga agtalinaed kadakwada. No di kat di si kaapo Diyos, ti mangituray kadakwada. Madaydayaw ka o Diyos, madaydayaw ka. Anyaman dahil pagdaldalanan da problema, kapadasan di panagbiag. Dawatek kadikan kaapo Diyos nga, itad mo ka di ti solusyon dahil problema da. Itad mo ka di apo dahil panakasulbar dahil problema da. Kat sikat tumulong kadakwada. Madaydayaw dahil tanapatig nganagan mo apo, madaydayaw ka. Bendisyon ang disagtunggal may sa kada kami, makikadda kada kami. Kat apo itad mo pa'y dahil nga challenge kada kami. Iti panagtalinaed mi kan kaapo, nga mamati kat matalik kami kan ka. Madaydayaw dahi tanapatig nganagan mo. Apo, kukam ti so amin adayaw gloria kan panagyaman, iti dahi yung aldaw. Agyaman kami ti panakarik nami, iti presensyam, agyaman kami ti ayat mo, kat apo itultuloy mo, iti agministro, kadag iti nagdengeg itatay iti dahi yung aldaw. Amay kaputinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. So,